Kawéntenan pasraman sané kalaksanayang ring Banjar wiadin Désa Adat, katureksain prasida nglestariang seni budaya wiadin agama Hindu ring Bali. Antuk punika, pemerintah kaptiang nangiang pamargin pasraman malarapan antuk ngwewehin anggaranipun sapisanan nes pawesana kaon sangkaning globalisasi. Ponda Wirawan nlatarang kawéntenan pasraman ring Banjar wiadin Désa Adat pamekas ring Kabupatén Badung, kajantenang sampun ngwantu pemerintah daerah sajeroning nglestariang seni budaya wiadin agama Hindu ring Bali, pamekas ring anak alit. Santukan pasraman sané kalaksanayang ring Banjar wiadin Désa, ketahipun marupa pasraman anak-anak wiadin pasraman remaja. Tiosan kaicén pangweruhan ring pasraman taler kalaksanayang praktek langsung sarana upakara sané kabuatang ring pamargin upacara agama. Masa kecil itu sudah kita tanamkan yang namanya agama, adat, dan budaya. Karena untuk penyeimbangan daripada teknologi informasi yang begitu pesat, biar mereka tidak hanya berkutat di iPhone, di komputer, itu penting. Tetapi kalau sudah dasarnya, basicnya sudah kita tanamkan yang namanya adat, agama, budaya, saya yakin perkembangan daripada keseimbangan otak anak-anak kecil itu, otak kiri dan otak kanan akan menjadi seimbang. Karena dengan pengenalan yang namanya adat, agama, budaya, itu otomatis akan menunjang daripada kreativitas dan intuisi daripada anak-anak itu sendiri. Madé Ponda Wirawan taler ngélingang, yéning kawéntenan pasraman antuk makatah parikramaipun, taler prasida ngluputang para yowana saking pawesana kaon sangkaning globalisasi. Sakadi kawéntenan gadget wiadin internet sané ngicén pawesana ageng majeng parisolah anak alit wiadin para yowana ring galahé mangkin. Sufiatna, Bali TV.